Norrköping na susrete Banja Lučana u Švedskoj, a po viđenom i primjećenom ovdje nas ima i zemalja širom Evrope. Neko bićan pažljivom evidentiranju došao je do podatka da su se nekadašnji žitelji krajiške ljepotice, što svi svoje gnijezdo na obalama našeg Vrbasa pod naletom ratnog vihora naselili u čak 124 zemlje svijeta. Ovaj i ovakvi susreti jedinstvena su prilika da barem djelić nas, Banja Lučana, ponovo bude zajedno. Da diše kao jedno, baš kao što smo do nekada svi mi i čini. Tradicija ovog susreta građana Banja Luke, ali i naših prijatelja, od samog početka pa sve do danas, održavala se i održavala se zahvaljujući svjesnom i nadasve neobičnom zalaganju ljudi u Savezu Banja Lučana Švedske i sekcijama, ali ne zaboravljajući na sve druge obične ljude koji su znali i umjeli svaki djelić ljubavi prema svom gradu naprosto ugraditi pomažući u organizaciji ovog i ovakvih susreta. Zavoljen sam bio od Mircara Filipovića, predsjednika Saveza Banja Lučana u Švedskoj, da povodom izlaska Banjalučkih žubora, knjige pod naslovom Grad je duša, u kojoj je na poseban način obilježena 100-godišnjica od smrti Ivana Franje Jurčića. I tu ima jedna divna pjesma Iseta Berkića pod naslovom Banja Lučana. Susret Banja Lučana bio upravo ovdje u Norrköpingu. Ovdje djeluje jedna veoma jaka lokalna organizacija, sekcija Banja Lučana, a ovom prilikom u ime njih i svoje osobno ime i u ime Saveza Banja Lučana u Švedskoj pozdravljam sve ove goste koji su došli ovdje i one koji će doći. Ovom prilikom želio bih reći da Savez Banja Lučana postoji od 1997. godine, ali organizovani skupovi su počeli 1994. u Orebru i evo, nadam se da će trajati dok smo god mi ovdje. Ne bi dalje da duljim, da ćemo još nekoliko naših gostiju koji će imati priliku da nešto kažu, ali opet govorim u ime Saveza Banja Lučana i svoje osobine, želim vam jedno lijepo uvodno druženje i imate pozdrave od mnogo ljudi širom svijeta. Vi koji pratite internet i medije, znaju mnogi da se ovdje održava večeras susret Banja Lučana. Nažalost, gosti koji su pozvani iz Banja Luke, iz gradskih vlasti, su se zavalili. Neću sada čitamo njihov papir. Isto tako trebao je biti prisutan ambasador Bosne i Hercegovine u Kraljevini Švedskoj, gospodin Jakov Skočibušić, i on se zavalio pismeno. Morao je otići u jednu drugu zemlju, tako da imamo ipak nekoliko gostiju koji će reći nešto više ovom prilikom. Pozivam prvo organizatora, predsjednika lokalne sekcije Norrköping ovdje u Norrköpingu, gospodina Adila Ramića, da otvori ovaj skup, pa ćemo onda dalje vidjeti ko će još govoriti. Izvoli, Andrej. U ime organizacijskog odbora i grada Norrköpinga želim vam dobrodošlicu. U ime sekcije Banja Luka, koja je osnovana 1994. koja živi i radi još uvijek u ovom gradu kao sekcija pri Bosanskom kulturnom centru u Norrköpingu. Ja ovom prilikom želim da im se zahvalim u ime sekcije koja broji 110 familija ovdje u Norrköpingu, u ime organizacionog odbora koji u ovom momentu ima 20 članova. Ovom prilikom mogu da vam kažem da je ovaj susret otvoren. Hvala vam. Ja, jag tackar så hemskt mycket för att jag fick inbjudan att komma hit. Det är en stor ära för mig att få Norrköpings kommun, som ni Banja Luka-bor har här i Sverige. Alla ni som lever som flyktingar i Sverige och på andra håll i världen. Det är ju oerhört viktigt att man kan träffas när man lever utanför sitt hemland och få känna den gemenskap som en sån här manifestation ger.
najsličnije čovjeku. Dijete i momče od Vakufa i Bugojna, mladić i mladoženja što kod jajca vjenčava plivu stasao i zreo siloviti mužjak dok prolazi kroz Banja Luku, smireni i mudri starac na putu kod utoka u Savu, vrba si istovremeno i čovjek i rijeka. Čovjek koji govori i pjeva, voda koja pjeva i govori. A govori o dobru i zlu, o svjetlosti i tmini, o ljepoti i rugobi. A sve u toj pjesmi jednom cilju teži. Da svjetlost pobjedi tminu, da dobro bude jače od zla, da rod rodi na drvetu i zemlji, da u šumi pjevaju ptice, da na vodi melju vodenice, da putnik putuje, da se u svjetlim ljudskim domovima njiše kolivka. Ljepotice svijeta okusom gorčine i muke nestadoše za uvijek Romi ovog grada, gdje su odoše Romi šeher Banja Luke. Oh,
Ona je bila žena što se za mene rodi, ona je bila veća kao nisam rodio. Godine duge su prošle, umora vraćam se tebi, tada obale tvoje i sane moju. Neka piju danima i noćima, neka piju danima vina. Da si moja danima, opomina, ti reci bavišno, opomina, da si moja danima, opomina, da si moja danima i noćima, da si moja danima, opomina.
danas je 16. draga rođendan. Sve je u životu kao piše linija. Znam da nosiš teđu na tom vjekom licu, ali u mene usni se, samo mi se smiše. Lijepa Aluma, tebe volim, vjeruj mi, već godinama. Lijepa Aluma, tebe volim, vjeruj mi, već godinama. Razne čaše, rakija se pomila, jer inak se jutro budiš, dok te smjeno pokrila. Ovo je naš svako staro, važna sinča na tjela. Da pazimo i razmažimo sve do prvoga. Sjetimo se onda tebe u dobrim noćima, kada staviš i rađovu moju zatvema i zasvira. Nemoj ništa diraj, Karajima, Ačija, ništa slično uraj. Živio sam život, Bog što mi je dao, oteti se lijepo, nikad nisam znao, ako to je grijeh, što duša poželi, onda se i meni željene veseli. Dok me nose na tabutu, pokrite mi ruke do lakata gore. Imao sam svega, život mi je bio, negrađena vidi da u mezak ništa nisam donio. Dijelio sam sva i radosti tu, da posle
Postigne se kada ne bude mene, pjevajte mi pjesme. Dok me nose na tabutu, okrite mi ruke do lakata gole. Imao sam svega, život mi je bio, neka treba vidi da umezak, ništa nisam ponio. I ruke su riješi na probleme moje riješi, i ruke su riješi na probleme moje riješi. Unek se u svoga brata, treba toliko sulovana, i se svoje beduine da me pušta žena mine, i se svoje beduine da me pušta žena mine. Šeki, šeki, na godinama, ove šute šeki, dok prosječnog šava. Ej, šeki, šeki, na godinama, ove šute šeki, dok prosječnog šava. Zastani živote malo, baš me opet oprije, pusti me, hoću da živim, ne do parka gradine. Ej, zvijezdo, sestnice moja, pozdravi ljubavi stare, poželim sreću sa neba. Ja s tobom idem dalje, ruke prolazle, šačeš mi, hladno je ubite. Ruke prolazle, šačeš
sve, terak nije, soraše, nek čekade, terak nije, pitaš me šta ti je, terak nije, šta mi je, šta mi je, terak nije. Terak nije što tebi nije, terak tvoj život nije. To ne znaš što terak nije. Terak nije, svima ga okrije, kako nije.